uyakwati inilule kusilwini enhlakanipho nesalulala lule nebanyana esilumbi technique le yekuba indvodza itechnique yekuba mduna lokhu ehlisa wento engazuthi awuboni into ube wathi silento leni yangigongonya ivaleni bakuthethise ngala imali awuyikhiphi wena awuyahola ungayikhokha imali kwasha kwacima uvale la kanzi uyatuna sontana uyaseva ngalusevela ini uyakha dothina usuko lapho mbe uthatha iloni ubuye wakhe urufe uqethe ulale ini ulale lule suyaqala njani umfathi hi mayivele mina ngagana kahle ngagana indvodza lekwathi ukucabanga awukacabanga ulale lule akade umuntu kusilela ikhale lulakhe ngithi walala lule nemnya fuka khanzune abantwana nobatele phambili afika baqoshe bonke la khaya umvumele ukuthi inkinga maka bahambe vele ukhipha imali wambe bakonteli bakhele abuye ngala imali ishonephi uyaqhamuka uyaqhuda njalo na ungena la khaya ungena uyaqhuda wathi kuthi walimala nangabe uyakhona kuya nesibhedlela ukhonke nalo nyawo bakukhonke nangabe uyakhona kulibhandisha athi kanzi uyathi kokuthi wentela ukuthi akathi kokuthi le mali lo ithola kolenye ulungisana unyawo lwakho lolukhutayo kanzi uyathi siwena wentani wentela le mali lokuyiseva uyokwakhela nabantwana leleni ulala lule niwanyela kanti sakhe ivideo nawe enhlakanipho sikhuluma ukuthi yini indvodza kusiko lokuba mduni indvodza iyapita kuba indvodza ngilenye into awucabanga eJona nasaphuma esini senhlante emva kwamalanga lamathathu abuyela kumfati wakhe ufuna afika aqhazele kumfati ubuya kuphi waqhaza wathi ubuye enhlatini ngeke akunamfati ekukhola lapho na ubuya kumtshela wena ukuthi ubuye enhlantini emalanga lamathathu umfati akholo lokho kufuna ulale lule yini ngilocabanga ngazathi ukuthi asibeke kulomfati athi awusati lesingekho kulamaqiniso la khona maqiniso athini bosesini senhlande kepha ngoba uya kumfati wentana uyolala lule kusho ukuthini ucabanga amaqiniso lo tawabeka la tawakholwa avalele liqiniso lo latiko wena ngoba nathi okhuluma ngeqiniso angeke akuve lo muntu mncane usemncane kakhulu futhi kepha nawuhlakaniphile utawufunza asamba Sakhathi Nkosi Sakhathi Nkosi Sakhathi Nkosi Lulu titsan kenim sagat